takhala tikuwuzani kuti akalindo akukunamizani pa Chilungamo FM yatakhala tikubweretsa mapulogalamu osiyanasiyana kumakuza atupere ajatu lero akatenga mafomu akalipira ndithu bungwe la Anti-Corruption Bureau. Manyazi pamenepo bwanji mati Kalindo amanena zoona pamenepo bwa koma Kalindo koma Kalindo ndi amatinamiza. Iwe ndikukuza Kalindo amatinamiza. Apatu akalindo ndi atheratu amalapechita kudzozota ndi bodza loopsa. Akalindo ali ndi bodza loopsa nawonso akamulepo kaluwa kulembekezeka konse kuti alumachita kuti iyayi ndasayinira atitu ayitaona asayinira munthu uyu akalipira zikalata izi akamulepo kaluwa. Tiye tikhale ndi anthu wavuta ati samazindikira ndikukuwuzani. Tiye tikhale ndi mtima okuti tilikonde dziko lathu. Tikhale ndi mtima okuti tilikonde dziko lathu. Apa atupere ndi waseweratu ndikuwuza ochito chibuliratu mtanyiwa kugwetsera uko. Bakili Muluzi TV kunchibula kugwetsera uko. Kalindo ndi angonsiya mathapha okaoka. Zimagrupu za Kalindo zonsezo ndatuluka ineyo. Zimagrupu za Kalindo ndatuluka sindingabwerereso magrupu a Kalindo. Ndipo ndachitaso kwawuzaso anthu magrupu amene ndili kuti kungoponya Kalindo iweyo remove. Kalindo ndi munthu oyipa amangoti kweza ma-BP. Iwo anthu mdziko muno anakhulupirira kuti atupera kupita ku MCP. Zili zabodza. Saiwale kuti paja machita makani. Chita kuti iyayi amene ndi president wa mphawi paja mumatero. Tamvetsera. Ife sindangati namukhulupirira kuti yayi Akalindo amanena zoona. Ndiye uwonano abwera ati ndikunchemerera atupere. Vutake anthu a UDF ndi opusa. Masapota a UDF ndi opusa. Akangwachemerera kuti atupere Muluzi ali bwino uwona. Ayamba kumkwiku audio imene kuiponyaponya m'magrupu muja. Azolowera kumaponya mene. Kena ukazambe kuabandula kwapasa stress. Ine ndamutuluka Kalindo. Ndipo sindofuna solo kumvera so audio yake ndaliyonse. Apapa Malawi tikanangogwiriza. Kungoona audio yolemba kuti the DC walero kudelete ato satsegulaso kamuliza bwino za atupere kungodelete. Koma Akalindo ndi aboza. Akalindo ayi atupere Muluzi azikukhululukirani. Kumuyipitsa atupere Akalindo. Pena pake anthuwa anangonyasa ndi mtima omwe. Ine ndikuzana anangonyasa ndi mtima omwe anthuwa kunyasa. Nanga chomunenera anzawo kuti wapita ku MCP ndi chani. Kumene kuti kunyasa ndi mtima omweko kumeneko khope kunyasa mtima so ndonyasa chimozimozi. Penny yawa nisaimendi mabige. Penny, yeah. Kumela baka